Manera cu boso sa, ta algo cu ya caba sowieso partido MEP den eleccion a bin ta campañando, bisando cu ya caba nos a aumenta e pensioen pa 4 biaha y e di 5 biaha lo tabata na caminda, preparando pasa for di SVB cu ta suma nan pa nos por duna un suma cu ta responsabel, cu fondo ta carga y 5 fondo ta kibra na caminda. Dus pa nos, e punto number 2, ariba enmienda di aumento di pensioen, no ta algo nobo ni di sorpresa, pero si algo cu nos tabata prepara pa caba biniendo for di eleccion. Si loke cu nos a ripara, cu door cu tin eigenlijk un cascamento di siboyo, nos a bin pa comprende, manera cu nan bisa crioyamente, caya ta papia, cu loke cu ta trata screening ministers, tin algun persona nan, cu ta bayendo pa screening ministers, tin problema pa pasa screening, y nos a comprende cu esey a hasi, cu a presiona señor Eman pa avansa, apresura e punto di menciona e aumento di pensioen, pa asina ey, si acaso cu screening no bay door, y esey significa cu nos lo tin cu bay eleccion nobo, pero e por campaña bisando cu el a aumenta, of duna impresion caba di bay ta aumentando e pensioen cu 250 florin. E otro punto cu nos kier trata awe, cu ya caba tambe, ta tin acuerdo riba dje, pasobra e minister di Asunto Social, demisionario awor aki, ya caba, tabatin palabracion cu Fundacion pa Nos Comunidad pa un aumento di subsidio. Anto, esaki ta algo tampoco cu ta nobo pa nos, ni un sorpresa. Nos sa cu esaki a tuma luga, nos sa y ta para patras di Fundacion pa Nos Comunidad, pa trabou cu nan ta hasi, desplega pakete di cuminda na necesidad di comunidad, e aumento aki lo a bin pa nan por continua hasi nan trabou. Pero e algun punto nan, of dos punto nan cu mi menciona awor aki siguiente, ta dos punto nan cu nos tin problema cu nan. Anto, esey ta e prome punto cu ta e verlagen van personeelslasten bij bureaus van de minister met 10%. Aki nan, nos kier alerta e pueblo di Aruba, kico ta bay pasa, ora cu partido AVP ta bisa bo, cu ta baha e gasto di personal di bureaus nan, unda cu nan tabata acostumbra di tin 147 persona den un bureau solamente, esey significa cu e parti di DVO's, e parti di consultancy, esaki en bes di 10% cu ta bay atras cu nan, nan ta bay aumenta cu mas di 100%.